Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg na thiab tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua thiab nyob rau saum YouTube no yom. Xws li tias tau ntev zog no lawm kuv tsis tau ua video rau peb tau saib thiab. Hnub no zoo nraug zog thiab na yom. Xws li tias kuv pib no kuv yuav qhia peb ua, peb cov phooj ywg nyiam ua YouTube peb qhia peb ua kom peb tshooj YouTube nce neeg saib thiab nce neeg txhawb nqa coob no yom. Ces phooj ywg sawv daws yog leej twg xav kom leej twg tshooj YouTube nce ceev thiab muaj neeg saib coob ces los ua raws kuv qab na. Xws li txhua niaj txhua zaug ces peb qheb peb lub xov tooj ces yuav tshwm no na yom. Ces peb yuav mus rov qab mus hauv lub sij qhia tag los no yom, lub CH Play na. Peb nkag hauv no peb yuav mus nias rau saum no, kab saum no na. Ces txhua zaug qhia qhia xwb no yom. Ces yog lub no na yom, nej sau lub no na. Sau lub no na. Kuv lub kuv twb cài đặt tau na yom, ces kuv yuav mus mở xwb na. Ces nws yuav tshwm no tuaj yom. Tshwm ib qho ntej tab kuv lub kuv twb nyiam tau ces nws yuav tshwm no tuaj xwb na. Ces saib nej yuav nyiam li cas na yom. Ces kuv lub kuv yuav siv kuv tus số điện thoại na yom, thiab Facebook los tau na. Nyob hauv rau no ces nej yuav nyiam muag khoom siv os, khaub ncaws tshuaj, khaub peeb, tshuaj ntxuav dawb los li cas tau na yom. Kuv tiav nrho ib npwb yom, yog nej tuaj txog qhov ntawd ces nej yuav chọn cov nej nyiam muag khoom yam twg los tau na yom. Ces kuv yuav nkag rau no ces kuv yuav mus siv kuv tus xov tooj na. Ces lawv yuav muab cov no rau yus siv na yom. Lawv chọn cov no yus xyoo pes tsawg thiab li cas ces yus qhia rau no na yom. Ces no peb nias rau qhov liab liab no na. Rau no. Ces kuv lub no ces kuv yuav ua tau no yom, ces kuv twb ua tau ces kuv tsis tas sau no yom. Yeej sau tus xov tooj rau yom. Tsis tau na. Tsis tau. Li no na, tuaj li no na yom. Ces tshwm yam twg cov yam twg no ne yom. Nej yuav nyiam muag khaub ncaws los nej yuav nyiam muag cov tshuaj li no los tau na yom, yog nej yuav nyiam ua cov nej xav tau los kuj tau na yom, nej ua si xwb los kuj tau na yom. Kuv li kuv chọn ob qhov no, ces nej nias rau qhov liab liab no thiab na. Qhov liab liab no na. Tiếp tục no yom. Tshwm no tuaj ces nej rub los saum ces tau na yom. Tshwm no ces nej rub rov saud thiab yom. Ces tshwm cov video no tuaj na yom. Tshwm cov video no tuaj ces nej yuav mus nias rau tom no. Me ntsis thaiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws na. Tshwm tau, nias rau tom qhov liab liab tom no, lub tôi tom no mas yom, lub nyuam taub Hmoob tom no yom, nias kiag rau no. Ces xws li nws yuav tshwm no tuaj na yom. Kuv lub kuv twb ua ntev zog ces nws twb tshwm tias cov follow no mas yom, cov neeg soj qab yus mas thiab cov lawv thiab kis mas yom. Ces nej yuav mus rau ntawm qhov tias chỉnh sửa hồ sơ na, rau ntawm qhov no na. Ces nej yuav muab nej tus, nej xav kom nej tus YouTube nce sai na yom. Ces nej yuav mus nias rau tom qhov no, tom qhov no na. Ces nej yuav mus nias rau qhov no ces yuav tshwm nej tus YouTube tuaj mas yom. Ces kuv lub kuv ces kuv twb liên kết ces lawv kom hwm no no yom, ces nej yuav mus nias kiag rau ntawm kab no xwb mas yom. Kab no yom, lawv tias liên kết trang YouTube của bạn no ces nej nias rau no ces tau no yom. Ces xws nej nias tau ces yuav tshwm li pom li nyob ntawm no na. Yom, ces yuav pom li nyob ntawm no ces yuav, yog tias lawv, thaum twg koj nrov hauv no na yom, thaum twg koj nrov hauv TikTok no mas muaj neeg saib koj coob no mas yom, koj nrov nrov hauv no na yom, ces muaj neeg saib koj tsis coob hauv no mas yom, koj cov video no na yom. Muaj neeg saib coob ces lawv pom tias koj muaj YouTube no ces lawv kuj los pab koj thiab mas yom. Lawv pom koj muaj YouTube no ces lawv los pab, lawv kuj los txhawb nqa koj tshooj YouTube thiab ces kuj nce sai thiab na yom. Ces Ib qho los qhov no yom, qhov ob no ces yog nej muab chia sẻ rau Facebook thiab mas yom, ces kuj tias nce tau sai thiab yom. Kuv lub ces kuv kuj siv li no los thiab, ces kuj nce tau sai thiab na. Kuv lub no nyuam qhuav siv tau tsis ntev thiab xwb, ces nyuam qhuav muaj 133 tus, thiab qhov no los kuj siv nrhiav tau nyiaj thiab na yom. Yog leej twg xav siv nrhiav nyiaj no los sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia na yom. Ho kuv tsuas qhia peb muab liaj keb rau hauv no xwb yom. Ces qhov no kuj yog tias ib qhov chaw peb muab peb tus YouTube los chia sẻ rau no kom muaj neeg paub yus coob thiab muaj neeg saib coob no yom. Ces ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na. Ces kuv yuav zaj clip kuv no kuv yuav los qhia peb ua li no xwb yom. Vam thiab cia siab tias nej pab txhawb nqa kuv thiab na. Ua tsaug ntau na yom.